Według oficjalnych dokumentów ten prom miał prawo wypłynąć. Według tych samych dokumentów nie powinien był tego robić. W 1993 roku system uznał, że ryzyko jest akceptowalne. 55 osób zapłaciło za to życiem. Dlaczego prom mógł wypłynąć? Zacznijmy od faktów, które często są pomijane, bo bez nich tej historii nie da się zrozumieć. Prom Jan Heweliusz posiadał ważne dopuszczenia techniczne, miał aktualne dokumenty klasyfikacyjne i formalnie spełniał wymogi dopuszczenia do żeglugi. Z punktu widzenia przepisów był jednostką zdolną do rejsu. Decyzja o wypłynięciu należała do kapitana. Tak stanowiło prawo. Nawet bardzo złe prognozy pogody nie skutkowały automatycznym zakazem rejsu. System nie przewidywał mechanizmu, który jednoznacznie mówiłby: nie wolno wypływać. Co więcej, podobne rejsy odbywały się wcześniej. Żegluga w trudnych warunkach nie była wyjątkiem, lecz częścią codziennej praktyki. Z czasem ryzyko przestało być postrzegane jako coś nadzwyczajnego, stało się normalne, oswojone, akceptowane. Na tym etapie system mówił jasno: można. Dlaczego prom nie powinien wypływać? I tu zaczyna się druga strona tej samej historii. Stan techniczny promu był krytykowany już wcześniej. Raporty wskazywały na problemy ze statecznością oraz wcześniejsze uszkodzenia konstrukcyjne. Jednostka była znana z tego, że źle znosiła ekstremalne warunki. Do tego dochodziła pogoda. W nocy z 13 na 14 stycznia 1993 roku Bałtyk był w stanie skrajnego sztormu. Wiatr osiągał 12 stopni w skali Beauforta. Fale i wiatr znacząco zwiększały ryzyko utraty stabilności, a prom był szczególnie wrażliwy na przechyły boczne. Najważniejsze było jednak to, czego nie było. Nie istniał realny mechanizm stop. Nikt poza kapitanem nie miał faktycznej władzy, by zakazać rejsu. Presja operacyjna sprzyjała wypłynięciu nawet wtedy, gdy ryzyko było oczywiste. System ostrzegał, ale nie blokował. Dlaczego prom zatonął? To nie był jeden moment ani jeden błąd. Katastrofa była łańcuchem zdarzeń, w którym kilka elementów zawiodło jednocześnie. Prom miał niewielki zapas stateczności. Przy silnym wietrze tracił zdolność samoczynnego prostowania się i nie miał marginesu błędu. Wiatr boczny powodował stały przechył, a fale nie tylko przechylały jednostkę, ale dokładały kolejne stopnie przechyłu, zanim statek zdążył wrócić do pionu. Przechył nie był chwilowy, był narastający. Gdy przechył się pogłębił, ładunek zaczął się przemieszczać. Ciężkie pojazdy i naczepy zmieniły położenie, co jeszcze bardziej obniżyło stateczność. To był moment, po którym sytuacja zaczęła być nieodwracalna. Do wnętrza zaczęła dostawać się woda. Nie jednym wielkim otworem, lecz przez nieszczelności i elementy konstrukcyjne podatne na zalewanie przy dużym przechyle. Woda zwiększała masę statku i działała jak luźny ładunek, dramatycznie pogarszając stabilność. Załoga próbowała ratować sytuację systemem balastowym. Pompowanie wody do przeciwnych zbiorników chwilowo zmniejszało przechył, ale jednocześnie dodatkowo obciążało konstrukcję i obniżało zapas stateczności. To nie był błąd z niewiedzy, była to jedyna dostępna reakcja. Gdy przechył przekroczył granicę bezpieczeństwa, prom stracił zdolność utrzymania pionu. Nastąpiło przewrócenie jednostki i w krótkim czasie zatonięcie. Załoga nie miała już fizycznej możliwości opanowania sytuacji. Czynniki, które pogorszyły sytuację. Kilka elementów sprawiło, że margines bezpieczeństwa był jeszcze mniejszy. Po pożarze z 1986 roku prom przeszedł modernizację, w ramach której pokład zalano około 60 tonami betonu. Rozwiązanie było dopuszczone technicznie, ale podniosło środek ciężkości, czyniąc jednostkę bardziej chwiejną. Dodatkowo prom nie był w pełni załadowany, wystawał wyżej ponad linię wody, miał większą powierzchnię boczną dla wiatru i szybciej łapał przechył. Paradoksalnie w tych warunkach mniej ładunku oznaczało mniejsze bezpieczeństwo.
odpowiedzialność. Prawo dopuściło rejs i nie stworzyło mechanizmu, który mógłby go automatycznie zatrzymać. Instytucje nadzorcze wydały certyfikaty i uznały prom za zdolny do żeglugi, skupiając się na dokumentach, a nie na realnym ryzyku. Armator utrzymywał regularność rejsów, normalizując pływanie w trudnych warunkach. Kapitan podjął decyzję zgodnie z obowiązującymi przepisami w systemie, który nie dawał mu realnej alternatywy. Po katastrofie komisje wskazały błędy i zaleciły zmiany, ale nie nazwały decydentów. Odpowiedzialność istniała, rozproszona, bez nazwisk, ale to nie koniec na dziś wydarzeń związanych z dniem 14 stycznia, a więc zapraszam na kolejną część odcinka. Pozostałe wydarzenia kryminalne 1863. Przymusowy pobór młodych Polaków do armii Imperium Rosyjskiego został przygotowany przez administrację carską jako narzędzie uderzenia w sieci konspiracyjne działające w Królestwie Polskim. Nocna akcja obejmowała listy imienne, łapanki oraz natychmiastowy wywóz rekrutów w głąb państwa, co miało sparaliżować środowiska patriotyczne i odebrać im zaplecze kadrowe. Zamiast uspokojenia nastrojów nastąpił wybuch gniewu, strachu i solidarności, a społeczeństwo odebrało działania władz jako akt przemocy i pogardy. Konspiratorzy przyspieszyli decyzje, porzucili przygotowania długofalowe i sięgnęli po walkę zbrojną. Branka stała się symbolem bezprawia oraz iskrą, która skupiła rozproszone inicjatywy w jeden ruch oporu. W jej następstwie rozpoczęła się fala wystąpień, mobilizacja oddziałów oraz tworzenie struktur dowódczych, co bezpośrednio otworzyło drogę do ogólnonarodowego powstania. Proces ten wzmocnił pamięć zbiorową, ukształtował legendę oporu, wpłynął na kulturę polityczną i pozostawił trwałe konsekwencje społeczne, moralne oraz edukacyjne, odczuwalne przez kolejne pokolenia narodu, historii, tożsamości, odpowiedzialności, odwagi, wyborów, poświęcenia, nadziei, trwania, wspólnoty, pamięci. 1858. W centrum europejskiej stolicy doszło do gwałtownego ataku, którego sprawcą był włoski rewolucjonista Felice Orsini, działający z pobudek narodowo-wyzwoleńczych. Celem zamachu był cesarz Francuzów Napoleon III, symbol porządku politycznego, który Orsini uważał za przeszkodę w procesie jednoczenia Półwyspu Apenińskiego. W wyniku eksplozji bomb w pobliżu powozu władcy sam cesarz ocalał, jednak śmierć poniosły osoby postronne, a wielu cywilów zostało ciężko rannych, co wstrząsnęło opinią publiczną. Wydarzenie wywołało debatę o granicach walki rewolucyjnej oraz odpowiedzialności moralnej za przemoc. Paradoksalnie, zamach przyczynił się do zmiany kursu politycznego Francji, ponieważ władca, poruszony listami Orsiniego, zaczął sprzyjać sprawie włoskiej. Skutkiem była późniejsza współpraca dyplomatyczna i militarna, która odegrała istotną rolę w procesie zjednoczenia Włoch, zmieniając układ sił w Europie. 1907. Potężny wstrząs sejsmiczny uderzył w karaibskie miasto Kingston, powodując niemal całkowite zniszczenie zabudowy i infrastruktury. W ciągu kilkudziesięciu sekund zawaliły się domy, budynki publiczne oraz port, a ulice wypełniły się gruzem i rannymi mieszkańcami. Skala tragedii była ogromna, ponieważ śmierć poniosło ponad 1000 osób, a wiele kolejnych zostało pozbawionych dachu nad głową. Katastrofę spotęgowały liczne pożary, które wybuchły po wstrząsach i szybko rozprzestrzeniły się wśród drewnianej zabudowy, niszcząc to, co ocalało. Akcje ratunkowe były utrudnione przez chaos, brak komunikacji oraz zniszczone drogi. Wydarzenie to wstrząsnęło opinią międzynarodową i ujawniło bezbronność regionu wobec sił natury. Trzęsienie ziemi stało się punktem odniesienia dla badań sejsmicznych oraz symbolem jednej z najtragiczniejszych katastrof naturalnych w historii Karaibów, wpływając na późniejsze standardy budowlane, planowanie miast i systemy reagowania kryzysowego. Wydarzenia naukowe. W roku 2005
W połowie stycznia europejska sonda kosmiczna Huygens dokonała historycznego lądowania na powierzchni Tytan, jednym z najbardziej tajemniczych obiektów krążących wokół planety Saturn. Było to pierwsze w dziejach udane osadzenie konstrukcji stworzonej przez człowieka w zewnętrznych rejonach Układu Słonecznego, co stanowiło ogromny przełom technologiczny i naukowy. Podczas opadania przez gęstą atmosferę sonda przesyłała dane dotyczące składu chemicznego, temperatury oraz struktury chmur. Po dotknięciu powierzchni kontynuowała pomiary, dostarczając informacji o krajobrazie, obecności lodu wodnego i związków organicznych. Wyniki misji zmieniły sposób postrzegania Tytana jako świata aktywnego, złożonego i potencjalnie sprzyjającego procesom prebiotycznym. Sukces lądowania potwierdził możliwości międzynarodowej współpracy kosmicznej i otworzył nowy etap badań planetarnych. Jeśli ten odcinek Was zainteresował, wróćcie do poprzednich, w którym między innymi przyjrzeliśmy się mrocznej historii wampira z Zagłębia, czy sprawy Nikoli Tesli oraz Elvisa Presleya. A już w następnym materiale zajmiemy się kolejną sprawą, w której fakty mieszają się z tajemnicą, a oficjalne wersje wydarzeń nie dają pełnych odpowiedzi. Zostańcie z nami do następnego.